呢條片咧就會講一講 classwork 31嘅 solution 啦，咁我哋就會 integrate 咧呢一個 e 嘅 x 次 sin 2x with respect to x，咁我哋就會利用翻 integration by parts 去做個 integrations 啦。咁當我哋做咗 integration by parts 幾次之後咧，咁我哋就會重複出現翻 e 嘅 x 次乘 sin 2x 呢一個嘅 integration part。咁我哋咧喺呢條題目上面咧，我哋就想將呢一 part 咧咁啊 group 埋佢，最終咧就揾翻個 integrations 嘅result 出嚟嘅。咁所以第一步咧，我哋先將個 sin 2x咧咁啊 in 翻入去 dx 入面。咁所以我哋就會出 e 嘅 x 次 sin 2x 咧，咁我哋就可以將佢寫翻做負一 over 2，咁啊 integrate e 嘅 x 次，咁啊 with respect to 呢一個嘅 cosine 2x，咁我哋就可以 identify 翻 by part 裡面嘅 u 啦，同埋 v，咁我哋就可以 apply integration by parts，咁啊將佢寫翻做負一 over 2 e 嘅 x 次 cosine 2x 再加1/2，咁啊 integrate cosine 2x，咁啊 with respect to e 嘅 x 次。咁啊，differentiate e 嘅 x 次咧，我哋就會出 e 嘅 x 次 dx 嘅。咁所以咧，我哋下一步就會有負1/2 e 嘅 x 乘以 cosine 2x 加1/2 integrate e 嘅 x 次 cosine 2x，咁啊 dx。咁之後咧，我哋就會將 cosine 2x 咧 integrate 翻入去 dx 入面，咁我哋就會出翻1/2 sin 2/2 d sin 2x 啦。咁所以下一步咧，我哋就會有呢一個啦。咁啊，1/2乘1/2咧，我哋就會出1/4啦。之後就 integrate e 嘅 x 次，咁啊 with respect to sin 2x，咁我哋就再 apply 多一次 integration by parts，咁我哋就會有加1/4 e 嘅 x 次 sin 2x，然之後就再減1/4，咁啊 sin 2x，咁啊 with respect to e 嘅 x 次啦。咁啊同啱啱一樣啦。咁啊其實我哋將呢一個 e 嘅 x 咧，咁啊 d 一 d 佢嘅時候咧，我哋就會出翻 e 嘅 x 次 dx 嘅。咁所以咧呢一個部分咧，我哋可以將佢寫翻做 e 嘅 x 次 sin 2x，然之後咧就再 dx 啦。咁啊，另一個重要嘅部分就我哋會見到咧，其實我哋就重複出現咗題目一開始嘅呢一個部分啦。咁我哋就可以將佢 group 翻埋一齊。咁我哋寫好少少先，咁即係 so far 咧，我哋就會知道啦。integrate e 嘅 x 次 sin 2x with respect to x 咧，其實就會等於負一 over 2 e 嘅 x 次 cosine 2x 再加1/4 e 嘅 x 次。咁啊 sin 2x 再減1/4 integrate e 嘅 x 次 sin 2x，咁啊 with respect to x，咁啊 group 翻埋一齊咧，咁我哋就會將右手邊呢個部分咧加翻過去，咁所以咧就變成1加1 over 4啦，咁就會出5 over 4。5 over 4個 integrations of e 嘅 x 次 sin 2x with respect to x，就會係負一 over 2 e 嘅 x 次 cosine 2x 啦，再加1/4 e 嘅 x 次，咁啊 sin 2x，咁最後咧將呢一個乘4除5，咁我哋就會得出 integrate e 嘅 x 次 sin 2x with respect to x 咧，就會係負2 over 5 e 嘅 x 次 cosine 2x 再加1 over 5 e 嘅 x 次 sin 2x 再加 constant c，咁啊完成呢一個部分啦。